Apa nono hambai nungsungna hamjama bagui nini langmano cross sakao roi nini kubui hamjak mano phonok langmani bagui abo haike jeng bo sakna hamjak tei boina hamjak mana bagui nungsungna nini pholak thani phanradi o subrai nungbai ke kereng thani wo tini takob khono nini hamjak mana bagui nini phanradi subrai nini phan nango bebak suri sharma Jisu nung basuri sano. Amen.